أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, Аллагьу Таала бизге кёп тюрлю ниъматлар, санлар бергендир. Оьзлер учун биз шюкюр этмеге тюшеген, шолардан бирисидир инсангъа Аллагьу Таала берген тил. Тил булан адам оьзюню юрегиндеги къыйынын, тынчын айтып, оьзюню йимик бусурман къардашына мурадын етишдирип бола. Тил булан инсан Аллагьны эсгерип, кёп зикру этип бола. Тил булан тасбигь этип бола. Тил булан Къуран охуп бола. Тил булан Аллагьгъа ялбарып, кёп дуалар этип бола. Шулай ниъматдыр тил. Тил нечик ниъмат экенни биз билебиз, къардашларым, тилсиз адамны гёрген заманда. Тилсиз адамны гьалы нечик бола Аллагь ягъында ва тили булан адам нечик бола? Тилсиз адам баягъы мурадын айтып болмай, ишаралар булан, ону булан, муну булан, шо оьзюню тил билмеслени тилине уьйренип, бир нечик де бир амал этсе тюгюл эсе, тили гесилген адамны тили бар адамдан бир йимик болуп болмас. Шо саялы тил уллу ниъматдыр инсангъа берилеген, бир ток тел йимик, оьзюню булан бир арив янгъа оьзюню айландырсанг тилни, шо арив янгъа айланып, сагъа бир ярыкъ береген, нетеген, мурадынгны битдиреген. Амма тил оьзюню арив сакъламасанг, ойлашып сёйлемесенг сёйлейген затынгны, тил уллу гишиге зарал этеген уллу савутдур. Дагъы гишиге гюнагьгъа тартагъан, сакъ турмасанг, бусурманланы арасында тирчилик юрютюп къоюп болагъан шулай бир уллу савутгъа айланып къаладыр тил. Шо тилни инсангъа Аллагьу Таала гьар санына бир къапу бергенде йимик, тилге буса эки къапу бергендир, эринлени де бергендир, тишлени де бергендир. Инсан, бусурман адам билмеге тарыкъдыр, тили булан сёйлеген зат саялы, яхшы затны сёйледи буса, яхшылыкъгъа чакъырды буса, бусурманлар арасында маслагьатлыкъгъа юрютдюрдю буса, шо тил оьзюгер ахыратда хайыр бережек ва оьзюгер хайыргъа шагьатлыкъ этежек. Амма тил негьакъ затны сёйлеп турду буса, гишини артындан сёйледи буса, тилчилик этеген ерде ортакъчылыкъ этди буса, оьзюгер тийишлими, тюгюлмю деп ойлашмай сёйлеп турду буса, шо авзундан чыкъгъан гьар калимагъа да Аллагьны алдында жавап берме тюшегенине ва гьар авзундан чыкъгъан сёзню Аллагьу Таала йиберип, малайикни, машинни малайиклер язып туруп, шогъар отчёт алажагъын билмеге тарыкъдыр. О саялы, къардашларым, тил бизге хайыргъа да, бизге заралгъа да ишлеп къоягъан, гюнагьын, ахыратын, Аллагь ягъындагъы, о тилни гьар бир затын оьлчеп къарасакъ, шулай янлары бардыр. Бусурман адам бек сакъ турмагъа тарыкъдыр, хасокъда. Аллагь кесилмекге, инсанлар арасында маслагьат салмакъгъа, сонг оьзюню мурадын айтмакъгъа, гьалал ёлда тилни нечакъы да къолламагъа тарыкъдыр, шу заман ниъматда дурдур Аллагьу Таала берген тил. Амма бугюн сёйлежекбиз, къардашларым, гьали бир хасиятны гьакъындан, бир гюнагьны гьакъындан, оьзюгер тилчилик деп айтып айтагъан. Шу хасиятны шу тили булан инсан юрюте болса, Аллагь ягъында нечик гюнагь болагъанны гьакъындан. Шу, айтма тарыкъ, лил асафи деп бола араплар. Гьалиги заманда тил булан этилген гюнагьланы лап уллусудур, лап бирисидир бусурман адамланы арасында юрюлеген тилчилик. Эргиши, къатынгиши деп къарамайлы, гьа, шу сёзню мен айтсам, шу эки де къардашны, ини-агъаны арасында, къызардаш, эркъардашны арасында, ата-баланы арасында от тюшеми, шуланы аралыкълары сувуйму, бузуламы деп къарамайлы, агьа, бир эки бетли болуп адам, муну гёрген заманда бу ушатар йимик сёзлени сёйлеп, муну гёрген заманда бу ушатар йимик сёзлени сёйлеп, муна шулай тилчилик, къардашларым, шулай гюнагь бизин яныбызда гьалиги заманда нечакъы да яйылгъан гюнагьлардандыр. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم. صدق الله العظيم. Суратул Къалам деген сурада Аллагьу Таала айта: «Ва сен табиъ болма, – дей. – Сен юрюме, сен къурдашлыкъ этме», – деп айта. «كل حلاف مهين», гьар бир кёп ант этип турагъан адамны артындан. Оьзюню бир тёбен ойлары булангъы, агъына-кёгюне къарамайлы, кёп сёйлеп турагъан, оьлчемей сёзюн айтагъан, сёзюню багьасын билмейген, гьар бир шолай бир, къысгъача айтгъан заманда, бир даллайчы адамны артында турма деп айта. Сёзюн оьлчеп билмейген, оьзюню сёзюню багьасын оьзю билмейген адамны артында турма деп айта. Неге? Валлагьи, олай тюгюл дейди, валлагьи, олай тюгюл дейди. Къуру гьар эки сёзюню бирине ант этип турагъан адам гьар заман тюз болмай. Ону авзундан ялгъангъа да ант чыгъып къала. Шолай адамны артында турма деп айта. Гьаммазин машшаин бинамим, ва инсанлагъа къуру айып этип турагъан, къуру тюртюп турагъан, ва олагъа артындан сёйлейген, ва мысгъыллап сёйлейген, тилчилик булан юрюйген адамны артында да тюшме сен деп айта. Гьаммазин деп айта, къардашларым, гьаммазин деген сёзю Аллагьу Тааланы кёп айып этип турагъан, къуру гьар даим айып этип тура. Инсанны бары да заты яман болуп къалмай чы. Агьа, къуру тюртюп тура, къуру мысгъыллап тура, къуру айып этип тура. Муна шулай адамланы артында турма сен деп айта. Ва ахырында да айта, машшаин бинамим. Къуру кёп тилчиликни о янгъа да, тилчиликни бу янгъа да алып юрютюп турагъан адамны артындан да тюшме сен деп айта. О саялы, къардашларым, бизин ислам дин юртлар, шагьарлар, жамаатлар, яшайгъан орамынг, юртунг, не ер болса да, татывлукъ, бирлик, дослукъ деп, бусурман бусурмангъа иржайып турмакъ, арив турмакъ, кепин бузмай турмакъ деп, шу затгъа гьар даим чакъырып турады. Амма шу тилчиликни этеген адам бир арив ашланы арасында, стол уьстюндеги бир агъуну салып къойса, азгъына гиччи гёрюнмейген агъуну салып къойса, шу агъугъа етишген заманда, Аллагь сакъласын, нечик шу адамны оьлтюрюп къоя буса, яда буса отравить эте буса, яда буса савлугъуна зарал эте буса, шолай динге, инсанлагъа, бусурманлыкъны татывлугъуна, къардашлар арасындагъы татывлукъгъа шолай зарал гелтиреген затдыр, инсанны тили сакъ турмаса. Шолай тилчи болмакъдан арек турмагъа тарыкъ. Инсан бусурман къардашына, эки бусурман къардашыны арасында яда жамаатны арасында шолай тилчиликни юрютмек уллу гюнагьлардандыр. Гьарам ишлердендир. Аллагь ягъындагъы уллу гюнагьлардандыр. О саялы шу ишден сакъ турмагъа тарыкъдыр. Ондан къайры да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде эсгериле, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эки янгы къабурну къырыйындан оьтюп бара эди. Эки янгы къабурну къырыйындан оьтюп барагъан заманда айтды деп айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам: «Шу эки де къабур агьлулагъа азап берилип тура», — деп айтды. Кёп зат саялы тюгюл эди. Ай, уллу зат тюгюл эди, оьзюню юрютмеге болагъан, сакъланмагъа болагъан уллу затлар саялы тюгюл. Бириси оьзю сув ярыв этеген заманда сийдигинден тазалыкъ этмей эди деп айтгъан. Экинчиси, бусурманланы арасында тилчилик булан юрюй эди деп айтгъан. Муна шу эки де зат айтгъан, шу эки де зат саялы къабурда шу оьлюлеге азап бериле деп айтып айтгъан. Сонг гьали бир чий хурма терекни бутагъын да эки ярып, бирин бирине, бирин бирине чанчгъан. «Неге этдинг, я Расулаллагь, не себепден этдинг?» — деген заманда, гьар бир чий зат Аллагьгъа тасбигь эте, шу бутакъда шу къуругъунчагъа тасбигь эте туруп, шу эки де оьлюден, эки де оьлюден къабур азабын гётермеге умут бар деп айтып, шолай этген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гёресиз, чий хурманы бутагъы да оьлюге пайда бере экен. Оьлюню къабур азапдан къутулмагъа бола экен. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю этип гёрсетген. О саялы оьлюге охулагъан Къуран огъар етишегенине, ону савабы болагъанына, дуа этсе оьлюге пайда болагъанына, жума гече болсун, жума гюн болсун, оьнги заман болсун, оьлюню атындан бир садагъа этдинг буса, огъар гьаж къылдынг буса, умра къылдынг буса, дуа этдинг буса, Аллагьгъа ялбардынг буса, оьлюден геч деп, шулар етишегенине бусурман адам чеклик этмеге ярамай. Рас, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта бу ерде: эки затдан, экисине де, ва эки затдан булагъа азап бериле деп айтгъан. Къабур азап. Къабур азап масхара оюнму? Къабур азап къыямат гюн болгъунчакъы нечакъы заман адам ята буса, къабур азабында турмагъа тийиш бу инсангъа. Себеби недир? Агьа, бириси оьзюню тагьарат алагъан заманда тазалыкъдан аврасы болмагъан, сув яравундан. Экинчиси буса къуру тил этип, тил этип, от яягъанда йимик, агъу яягъанда йимик, шу агъусун чачып, бусурманлар арасында тилчиликни, шу затны юрютюп тургъан. Шу затдан сакъ турмагъа тарыкъ бусурман адам. خيار أمتي الذين إذا رؤوا ذكر الله، وشرار أمتي المشاؤون بالنميمة Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта, мени умматымны яхшылары деп айта. Алай адамлардыр. Оьзлени сен гёрген заманда Аллагь эсинге тюшеген деп айта. Нечик адамлар экен олар? Сен оьзлени гёрген заманда Аллагь эсинге тюшеген. Аллагьны къулун гёрген заманда Аллагь эсинге тюшеген деп айта. Ай, шундан биз англайбыз шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинден. Алай динни юрютеген сав, таза адамлар болмагъа тарыкъ олар. Аллагьны кёп эсгереген, Аллагь айтагъан ёлда юрюйген, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадислери булан арив тюз оьзюню тутгъан адамлар болмагъа тарыкъ. Гьатта оьзлени гёрген заманда сен сукъланып, Аллагьгъа шолар этеген кюйде ибадат эте дейик. Мени умматымны яхшылары шолай адамлардыр, оьзлени гёрген заманда Аллагьны эсге алма сюеген деп айтып айтгъан. Ва ширару уммати ал-машшауна бин-намима. Мени умматымны лап яманлары буса тилчилик булан юрюйгенлердир деп айта. Ал-муфаррикъуна байнал-агьибба. Эки досну, эр-къатынны, агъа-инини, ана-баланы, ата-баланы, эки къызардашны, бусурман къардашланы досдан айырагъанлардыр деп айта. Шолагъа бир яманлыкъ болсун, яманлыкъ болсун деп айтып берип, шону умут этип турагъанлардыр деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир дагъы гьадисде эсгерди деп айта, Ибну Гьиббан риваят этеген: «Ала ухбирукум би афдала мин даражати ссиями ва салати ва садакъа?» Мен сизге эсгерейимми бир яхшы, арив, сыйлы амалны, оьзю суннат оразадан да, суннат намаздан да, суннат садагъадан да сыйлы болгъан деп айтып айтгъан. Къалу бала. Эсгер къара, я Расулаллагь, деп асгьабалар тилеген заманда, къала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ислагьу затил байни, фа инна ифсада затил байни гьиял гьарикъа». Суннат садагъадан да, оразадан да, оьнге намаздан да, суннат намаздан да артыкъдыр, сыйлыдыр Аллагь янында эки бусурман къардаш, агъа-ини, дос-къардаш эришген заманда шоланы арасында маслагьат этмек. Шу артыкъдыр деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Амма шолай бир эки бусурман къардашны арасын тил этип, пасатлыкъ гелтирсе, питне гелтирсе арасына, сёйлемеген этсе, тилчилик этсе, гьиял гьарикъа, шодур юлуйгъан зат деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ла акъулу тагьрикъу шшаъра, мен айтмайман, башдагъы тюкню, оьнге тюкню юлуйгъан затдыр деп айтып айтмайман. Валакин тагьрикъу ддин, динни юлуйгъан затдыр, сибирип тайдырагъан затдыр деп айтып айта бусурманланы арасында, эгер де адам тилчилик булан юрюй буса деп айта. Гертиден де герти, агьа, ону магъа, мени сагъа, ону бир башгъагъа, эрни къатынгъа, къатынны атагъа дегенлей, гьарисин кискирип йиберсе, ондан не дин бола дагъы? О чу гечеси гюню булан, агьа, магъа олай айтгъан эди, мен къояманмы, яраймы деп айтып берип, ону да айтыр шайтан, иблис. Бирев де масум тюгюл, гюнагьсыз тюгюл, гьар кимни нафсы бар. Шолай терс пикрулар, ону гелтирип, муну гелтирип, муну гелтирип, бусурманлар арасында шолай татывсузлукъгъа гелтиредир. Шу затдан бусурман адамлар сакъ турмагъа тарыкъ. Гьатта ва къила, айтылынгъан: «Амалун наммами адарру мин амали шшайтан». Тилчини заралы шайтанны заралындан артыкъдыр деп айта, зараллыдыр деп айта. Неге тюгюл эсе, шайтанны амалы васваслыкълар булан, шулайчы, шулайчы деп васваслыкъ гелтире, дагъы этип болагъан гьюнери ёкъ. Юрегинге шулайчы деп ойлар гелтире, ойланы къатып туруп, ма неге этемен мен, о чу мени бусурман къардашым деп къатып турсанг, тайып къалагъан зат бола. Гюнагьгъа да гирмей, бир затгъа да гирмей. Амма о тилчини амалы буса, ва амалун наммам бил муважагьа, гелип бети-бет сагъа, олай айтды къара, булай айтды къара, къоямысан деп айтып берип, сагъа бир яхшылыкъ ярайгъанда йимик, ичинден оьзю яллап бир бусурман къардашынгны сагъа къысдырмакъдыр деп айта. О себепли муну заралы шайтанны заралындан да ямандыр деп эсгериле китапларда. Эй, залим, бир асил къулум бар деп бир адам оьзюню бир къулун сата болгъан базарда. Тюе, не айтсанг, гётерегени гётере, ишлегени ишлей, тишлери сав, оьзю олай, оьзю булай деп бир къулун сата болгъан базарда. Бир гиччи хасияты бар, тилчилик этип къояйым демей. Шей, питне салып къоягъан хасияты бар. Дагъы къалгъан заты бек яхшы, бек яхшы деп бир къулну сата болгъан бир адам. Гелип учуз берегенин де гёрюп, бир башгъа адам ону, эй, мен йыгъылма, шу тил этегенче алмайым, магъа ишлейген, шу бир зат болса деп айтып, эрини чагъа бересен, ону чагъа беремен деп, шу алдынгъы заманларда огъулну сатып алды деп айта, тез гиши алып къойгъунчагъа деп айта. Баягъы о тил этеген адам токътамай чы о. О ичи яллай ону, бир адамны арасына от салмаса деп. Агьа, бу баягъы, агьа, сен мени булай алып, булай къоллама сюесен. Агьа, булай аз акъчалагъа да алып мени сен эшек йимик ишлетме сюесен. Агьа, мен де гьали мени ишим этермен деп, астаракъ бу оьзюню ишин этмеге башлай. Не эте? Барып бу къатынгъа айта: «Ула, сени эринг дагъы сенден къайры бир дагъы къатын алма сюе», — деп айта. Яда яшыртгъын дослар тутгъан деп айта. Бу болгъан зат тюгюл, шулай арив татывлу болуп турасыз. Не зат десе, ол да тюгюл буса, сен оьзюнг бир къарасанг, билип де болурсан ону, дей. Сакълама сюемисен, кёмек этип де болур. Нечик кёмек этесен? Ола, мен огъар, деп айта. Сен шону шу сакъал тюбюнден, шу еринден лап шу узун тюклерин арив алып берсенг магъа, шогъар гёре мен арив сигьрулар этип, не этип, шу сюйдюмлер этип, шу сени сююп, дагъы гишиге багъып гёзю къарамайгъан кюйде этип боламан, деп айта. Муна бу гече, сюемисен, сынап къара, деп айта. Бу къул барып эрге де айта: «Валлагь, сени къатынынг, — деп айта, — билемисен не этме тура? Айт гьали, не этме тура? Сени оьлтюрюп, бар да малгъа ес болуп, эркине харжлама сюе. Олтургъан тургъан ерде, ола, мени эримден къызгъанч зат ёкъ деп айтып берип, шулай согъуп, шулай зат этме сюе», — деп айта. Я, болуп болагъан зат тюгюл. Гьалиге ерли биревден де эшитмегенмен деп, совсем ёкъ этмеймен ону. Мен сакъларсан, бу гече сени оьлтюрме гележек. Алып къолуна оьзюню шо мус деп айта арапча огъар, шолай бир деллек бичакъ да алып гележек сени соймагъа, юхлайгъан заманда гёзлеринг де юмуп, тергеп къара сюемисен, деп айта. Я, бу гьали къарагъыз дагъы, бу ишлетме деп, муну бу тилчилик деп айтып айта, не затдыр шо да? Ишин этемиса деп айтып берип, къол силлеп алгъан къул, бу арив татывлу яшап турагъан эр-къатынгъа этип турагъан тил питнагъа къарагъыз энни. Шулай деп айта. Гетди анда эр юхлама ята, юхлама ятгъан заманда юхлайгъан гиши болуп, гёзлерин юмуп тура, къараса, къатыны геле. Баягъы къатын сюймей эринден айрылып къалмагъа, наоборот, муну булан арив яшар эдим, нетер эдим, бир дагъы къатынлар алмасын, дослар тутмасын деп айтып, оьзюнден къайрыгъа багъып къалмасын деп, бугъар бир сюйдюмлер этдирермен деп айтып берип, бойнуна багъып, астаракъ деллек бичакъ да булан созулуп геле. Юхлады эрим деп айтып берип, муну бойнундан, оьзю айтагъан, о къул айтагъан ерден тюклерин алмагъа деп айтып берип. Эр гёзлерин ачып къарай, гетди анда, оьзюне хабарлагъанда йимик о къул: «Ма, мени оьлтюрме геле тура чы бу къатын», — деп айтып берип, алып о деллек бичагъын оьзюню соя къатыны. Чокъ да ёкъ ерден. Тилчиликни яхшылыгъындан шайтан арагъа гирип, иблис васваса гелтирип, муна шулай заралдан. Ма, ону къачан мунча яшырып тура? Яшырып къутулуп боламы, къатыным къайдадыр деген заманда? Ол ахырда аян бола къатынны адамларына, ола эри союп къойгъан гечени эртегинги къатынын деп айтып берип. Къоярбызмы деп айтып берип, о къатынны адамлары гелип эрни оьлтюре. Ма, буланы арасына гирип, булар не этме бола, не иши бар эди бизге сорамай деп, онукъулар муну оьлтюре. Фалгьасил, шо эрни де, къатынны да тухумлары къырылып битди деп айта, бир къулну арасында, шо къул эр-къатынны арасында этген шо тилчилик себепден. Шо саялы, къардашларым, шу тилден бек сакъ турмагъа тарыкъ. Хасокъ да гьалиги заманда. Гьалиги заманда деп айтып айтагъаны, неге гьалиги заманда информация кёп яйылып къалагъан заман. Ватсаплар бар, инстаграмлар бар, фейсбуклар бар, онгу затлар бар, онгу затлар бар. Шундагъы зат Америкагъа, Америкадагъы зат шунда Франциягъа, онда, мунда, бир секунд ичинде шунда бир басдынг бир кнопкагъа, йибердинг голосовой булан, сени бар затынг дюньягъа яйылып къалагъан заман. Айтгъан затгъа буса инсан жавап бермеге тарыкъ Аллагь янында. Шу уллу гюнагь. Мунда оьтюп къалма да бола, мунда билинмей къалма да бола. Ола, мен олай айтмагъан эдим, булай айтмагъан эдим, мен арив сюйген эдим, палан этген эдим. Оланы арасында мен маслагьат салма сюйген, нечик оьтюп къойгъан бола. Тек инбашдагъы малайиклерден къутулмагъа къыйын. Шу затлардан сакъ турмагъа тарыкъ. Бир адамны къызардашы гечинип гёмме салгъан эди деп айта къабургъа. Ону булан оьзюню кисасындагъы, абасындагъы акъча сакълайгъан, акъча-мая сакълайгъан алтын кошелёгу да тёгюлюп къалгъан, ону ичине тюшюп къалгъан экен. Артда излей, ондан излей, мундан излей, къабургъа салгъан заманда шо къызардашыны шо къабуруна тюшсе тюгюл эсе, шо къоюп къояр йимик аз акъча да тюгюл, деп, нече гече ойлаша, ойлаша, ойлаша туруп, пикру эте туруп, бу эр къардаш, къысгъача айтгъан заманда, ахырда ону къабурун ачмагъа борчлу болду деп айта. Шулай ахырда ону къабурун ачмагъа борчлу болуп, къабурун ачгъан заманда от ялын болуп, къабурну яллай туруп тапды деп айта. Заманда бу эр къардаш бир йыракъ ерде турагъан эр къардаш болгъан, къызардашы авругъанны билип гелген. Булай гёргенин айтмайлы, тез ташлап, оьзюню къолундагъы бел лопаткаларын да ташлап, бу тез ону ичинден гелеген ялынгъа, отгъа тез ташлап лопаткаларын да къачды деп айта. Шу мени къызардашым шунчагъа да шулай эсгик къабурдан окъ азапгъа, отгъа, жагьаннемни ялыны тиймекге не гюнагьы, не заты бар экен деп айтып берип, булай гёргенин айтмайлы, анасына сорап къалады деп айта. Шу мени къызардашым не гюнагьлар эте эди деп айтып берип. Нечакъы да башгъа дин юрютмейген адам да тюгюл эди. Тек бир хасияты бар эди, оьзюнден къалдырып болмагъан, оьзю де къалдырмайгъан. Гьар хоншусуну барып къабакъ алдына тынглай эди шуну. Гечелер, ахшамлар болгъан заманда барып, барып къабакъ алдына тынглап, барып, барып къабакъ алдына тынглап, алда гьалиги булай уллу къапуларда, булай тамларда, къалын чирлерде лакъыр сёз эшитилмес йимик. Баягъы оьрде, уьйде эр-къатын, яш-бала, ана-бала, хоншудан, ондан-мундан гьар затны сёйлемей турмай болгъан буса ярай дагъы. Эртенине очарда сагъа палан хоншунг палан айта эди, палан хоншунг палан айта эди деп айтып берип, къуру шу шайтандан эсе бек, шу оьзюню ишин этип, шу кепде от салып тура эди, тилчилик этип тура эди деп айта. Агьа, шу зат саялы болгъан экен деп айтып берип, эр къардашы шо гюнагьдан шондан сонг оьзю де бек сакъланагъан болгъан деп айта. Масала, къардашларым, тил этмек ярай бусурман адам сёйлемеге яхшылыкъгъа. Яхшылыкъгъа сёйлемеге ярай. Маслагьат учун сёйлемеге ярай. Аллагьны эсгермекге сёйлемеге ярай. Индемей турмакъ артыкъдыр ва сыйлыдыр. Не гьакъ затны бир даллайчы йимик сёйлеп тургъунчагъа, оьлчемей сёзню айтып тургъунчагъа, пайдасы бармы, зарары бармы деп айтып берип, муна шулай гьар чыкъгъан авзундагъы сёзюне жавап берме тюшегенге гёре, Аллагьны алдына баргъан заманда, агьа, шуну сёйлесем яхшымы, дюньяма, бусурман къардашыма, оьзюме хайыр бармы, ёкъму деп айтып берип, шуну оьлчемейли, не зат гелсе де сёйле. Я, къой, къара, шу даллайчыны деп бола. Неге? Гьар сёзню авзундан чыгъаргъан оьзюню бир багьасы бола. А бир даллайчы адам буса, гертиден де герти, авзундан не зат геле буса да къарамайлы, бир ватанлап турагъан хасияты бола. Муна шулай адамлардан болмагъа ярамайдыр. Бусурман адам, хасокъда эки бусурман адам, эки бусурман адам, ай, сёйлеп къойгъан буса, сёйлеп къойгъан буса, яда буса юрек тутгъан буса, яда бир-бирине давлашгъан буса, сёйлеп къойгъан буса дегенде, ай, давлашгъан буса, сёйлемей тура буса, юреклери сувугъан буса, бир-бирине гирмей буса, арек буса, магъа палан деп айтгъан эди, алан деп айтгъан эди деп айтып берип, маслагьатгъа баргъан заманда, гьатта, валлагь, мен эшитмедим шолай айтагъанын. Баргъан заманда сени макътаса тюгюл эсе деп айтып берип, маслагьатгъа баргъан адамда бу айтагъанын бугъар, бугъар айтагъанын бугъар етишдиреген адамлар болмай. Олай этсенг, шу маслагьатгъа баргъан адам именно оьзю тилчи болуп къала. Шу айтгъан яман затларын яшырып, арив затларын айтып, арив затларын гьатта артыкъ этип айтып, шуланы арасын татывлукъну гелтирмекни гьайында болмагъа тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «تجدون شر الناس ذا الوجهين الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه». Тангала къыямат гюн сиз табажакъсыз деп айта, магьшарны авлагъында лап да яман инсанланы яманы болуп, эки бетли адамланы, алай адамланы, оьзю гелип бу яндагъылагъа булар ушатагъан бир хабарны бир бети булан сёйлей, бу яндагъылагъа оьзю ушатагъан хабарны бир оьзюню бети булан сёйлей. Муна шулай адамлар тангала къыямат гюн лап да яман адамлар болуп табажакъсыз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге де, бары да бусурманлагъа да, къардашларым, тилибизни тарыкъсыз затдан сакълап, бугьтандан, гъыйбатдан, тилчиликден, адамлар арасына питна, от салмакъдан сакълап, пайдалы затгъа сёйлеп, тюз затны сёйлеп, Аллагь эсгерген затны сёйлеп, муратларыбызгъа сёйлеп, алгъан заманда малайиклерибиз бизден рагьатланагъан кюйде турмагъа бизге де, бары да бусурманлагъа да Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашлар. Амин. Бир билдирив.